Rigereria, Abarai b'eserekari ya Kenya Kwanza, inse y'omoroberio o Jamii Imara Mashinani, oyio okobarenta amo abarai abanene korwa ase eserekari, egati yabo abaofisa abanene ase chiwizara ao ao naboigo abawaziri abwo batenderete chikampani ao ao nigo bono rituko ria rero bagendereire komochia ensemo eria y'okoamerera eserekari ase batebire nigo babeire bagosiria abanainchi. Oyo bwango iga nomoofisa omonene ase ewizara eria obochenu Mary Muthoni Oyoanekia chinkwana chiaye ogoteba ng'a nigo ensemo eyio yabeire gegosiria abananchi kobwatekana nesecta y'obochenu, Linet Nyambane agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Gokwana korwa ase ekaunti ya Isiolo nomobisa omonene ase wizara y'obochenu omosubati Mary Muthoni ase bare etaro y'amatuko abere y'ogosangereria ebirengererio bi'abananchi kobwatekana nobokoreri bw'eserekari. Etari eyio yaikeranwa, naboigo nabarai bande, nigo bono barure okoboria gochia ase Abakenya, gotiga kobwatia chitaarifa chi'oborimo ase bono bamochirie ensemo eria ekwamereria eserekari, ase batebire nigo babeire bakong'aina Abakenya. Matuko inaitwa Jamii Imara Mashinani. Tukutane, tujadiliane, tushirikiane kwa sababu mwananchi wa Kenya saa hii anataka kupata the right information. Hatutaki watu wale wanashinda wakizunguka zunguka kila mahali wakidanganya wananchi. Wengine wanakuja wanakuambia SHA, usiingie kwa SHA, na saa hiyo huyo mtu ako na SHA yake kwa mfuko yenye itampeleka mpaka Ulaya. Kwa sababu siku hizi kumekuwa na especially wapinzani ambao hawako katika serikali, wakati serikali inafanya kazi wanaeneza uongo, na wakati wanaeneza uongo inaonekana kana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini kwa uhakika na kwa ukweli kinaendelea, kinaendelea. Kama eh, juzi walisema kama eh, barabara ya Modogashe haiwezekani. Ama Modogashe iko wapi? Kotulo iko wapi? Iko wapi? Inaendelea, lakini walisema iwezeka, iwezekani. Sisi kama wafanyikazi wa serikali tumekuja kueleza kinagaubaga yale ambayo yanaendelea kwa ukweli na kwa uhakika. Tuongee hapa Isiolo, mkiwa ukweli, mkisimama mkiongea ukweli. Mshaikuwa na PS ati amekuja hapa mashinani kuuliza maswali? Si ni mara ya kwanza? Koreng'ana na Mary Muthoni nigo atebire, Ekerenga ki'omoroberio oyio bw'ogosangereria ebirengererio korwa ase abanainchi nigo ogochia gokonya eserekari komanya chinsemo chiria ebwenerete korigereria ase obwango. Sisi kama wafanyikazi wa serikali we want to know where the pain point is, na tumekuja hapa mashinani ndio wananchi wenyewe, aswa mwananchi wa kawaida aniulize, je, PS mimi nitafanya nini mambo ya SHA? Nimefika hapa na nime tuko na tuko na machairman wenye na ma CEO wenye wanafanya hiyo kazi, wataelezea ile barabara imefika wapi. Tuko na mpango ya maji ya kuleta around 100 boreholes for, for the counties of uh, Turkana, uh, counties of Isiolo, uh, Mandera, Wajir, all those counties. Na hiyo mipango is almost coming to we have already advertised. So soon we'll have the borehole. You're going to spread my message. Niko hapa Isiolo, this is what I have said. Next time mimi nitakuita tuende kwa kijiji kabisa. So unaweza kuta tuko town leo, lakini next time utakuta the next round tunaenda, tumeenda Murang'a, tumeenda Kiambu, tumeenda mpaka Nyamira, tumeenda Nairobi. Sasa tumeegea hii side. One day at a time. Nonya nabo nigo boigo atebire, Kobwatekana nokomentekana kw'obotumeki bw'amariogo y'ogotindia, nakwo kwaireire oborwaire bwa kansa bogendererete koira emeri ime y'ense. Niko hapa Isiolo kwa mambo ya mawili. Jambo la kwanza ni mambo ya health na mambo ya public health haswa. Uh, by the virtue that mimi ndio PS wa public health and professional standards. Na kitu ya kwanza ni kuja kuwakumbusha watu wa Isiolo mambo ya public health lazima tuzingatie katika manyumba zetu. Mkiangalia tuko na community health promoters 660 hapa uh, Isiolo County na kazi yao ni kidogo, ni, ni ya kutembea kutoka boma kwa boma kuangalia blood pressure, blood sugar, kuangalilia watoto wenu wale wadogo under 5 years, mambo ya malnutrition na pia kuangalia kama wamepeleka watoto chanjo. Nkoripoteria Ensoko TV, Erieta riane Linet Nyambane.